Ataasiinnarniullaaq tikilluaritsi. Ukua seriet tullinnguuttut sapaatip akunneranut ataasiarlunga, ataasinngornerit tamakkerniarsarisussaassavakka eqqartuilaarlunga, eqqarsaatissiorsiusilaarlunga. Ataasinngornermut tunngasunik, motiverinermut tunngasunik, be sure to check that out, naluara qanoq kalaallisut taassanerlugu. Ullumikkut ataasinngornerullaava Qanoq ingaajuk. Qanoq ingaajulli ataasinngorneq. Uannut ataasinngorneq den allerbedste dag. Sapaatip akunnerani. Tallimanngornerunngitsoq siullermik soorunami. Naa tallimanngornermut erininaq soorlu. Ulaperulullutit, ataasinngornermi qasullutit, aallartereerlutit. Taava tallimanngorninngoraartoqartoq aatsaat qiimmakkiartoraarlutit. Weekendi aallartissuat, festerputit, imerputit, tallimanngorneq, arfininngorneq, ilaannikkullu sapaat, ilaannikkullu sisamanngorneq. Suna pillugu? For what? Taava ataasinngornermik aallaqqaataanerlutit. Sisamanngorneq, tallimanngorneq, arfininngorneq, festeraarlutit, ataasinngornermik aallaqqaataanerlutit. Uanga taamatut inuunikuunngilanga aamma imatorsuaq festertorsuunikuunngilara nalunngilara ataasiaannaallugu misiginnikuuara kisianni assaaqasunaq. Like, I'm exhausted. Taavalu ataasinngornermik killikkaanni misiginartanngilaq angusaqarluarluni. Like, eqqarsaatiginassigit ataasinngornermi una ataasinngorneq den sidste mandag morgen inuunerni. Qanoq iliussagaluarpit, naammagittaalliussagaluarpit, naa ataasinngorneq eqi, imaluunniit inuunerit tamakkiisumik ingerlatissagaluarpiuk. Ullut tamaviisa eqqarsaatigisarpara. Inunngorsimasinnaagaluarpunga immaqa nioqarnanga, imaluunniit taleqarnanga, imaluunniit qarasara iluamik ingerlanngitsoq. Kisianni massakkut nioqarpunga, taleqarpunga, qarasaralu ajoquteqarani. Ullut tamaviisa qujassuteqarlunga taamatut aallartittarpunga. Aamma neriukkaluarpunga inuit amerlanerit taamaassagaluartut kisianni uanga akisussaasuunngilanga oqartussaanngilanga hej taamatut inuussuutit. Kisianni neriuuteqarnaraluaqaaq inuit ataasinngornermut qilanaarsinnaasut. Uanga qilanaartuaannarpunga ataasinngornermut. Isumaqarpunga allanngortikkakku taamatut. Nuannersut takkukkiartuaartalerput. Se? Ataasinngornermut qilanaartalerama sulinera nuannersuuvoq. Ataasinngornermut qilanaartalerama suliakka pitsanngoraluttuinnarput. Ataasinngornermut qilanaartalerama angusakka annertusigaluttuinnarput. Tallimanngornermi sukutsitaa, sukutsitarpiaa una. Taama qilanaarnartigisoq. Uanga qilanaarneq ajorpunga. Suleqatikka eqqumigisarpaannga sooruna. Ingammik nalliuttorsiorfinni soorlu skærtorsdag. Ilumoortumik. Uanga artorpara skærtorsdag. Pinse aappaat. What the frisuutit? Really? Ataasinngornermut qilanaartaleruit taanna. Killormoolaarlugu eqqarsaatigilerukku. Suliatit annertusitissapput. Angusatit pitsanngorartuaalissapput. Qanorluunniit angusatit tassami kusatsikkiartuaassapput, inuuneq nuannersiartuaassooq, motiveertalissuutit imminut. Taava ataasinngornermut qilanaartalernia. Angusassanik ulikkaarputit. Sooq aamma inuunerit ataasiinnaq taamatut atussuiuk tallimanngornermut qilanaarlutit. Ataasinngornarlugu. Ullumikkut ataasinngorneq sapaatip akunnera aallartilluarniariuk. Hvad nu hvis det bliver din sidste? Sapaatip akunnera atorluarisiuk. It could be your last. Video tullissaani takoqqikkumaarpugut.